Wid tid i d-iṭṭafaren TQ5 akka lawan-a, ad wen-iniɣ azul merra fell-awen. Inebgi n tesgilt ansuf s unaẓur ay yilin ass-a gar-aneɣ, d yiwen unaẓur ameqqran i iḥemmlen aṭas taqbaylit, i d-yefkan aṭas i teqbaylit, i d aɣ-yemlan aṭas iberdan, gar-asen abrid ɣer laṣel, abrid ɣer tutlayt, abrid ɣer teqbaylit, d uẓawan akked tmedyazt, waṭas n tɣawsiwin nniḍen. Wagi d Zeddak Mulud, umi nini azul fell-ak, ansuf yis-k a Dda Lmulud. Azul a Tinhinan, azul akk i wid i d-yettwalin TQ5. Azul i tikkelt nniḍen, ansuf yis-k, u tanemmirt-ik imi d-terriḍ i teɣri-agi-nneɣ ass-agi, imi tqebleḍ ad tiliḍ dagi gar-aneɣ. Ad d-smektiɣ kan d akken keččini a Dda Lmulud, ṣafi tura 40 n yiseggasen-agi telliḍ deg wannar-agi n ccna. Dɣa ilmend n wayagi, i la d-tettheggiḍ yiwet n tmeɣra tameqqrant s wazal-is ara yilin di tzeqqa n Zénith de Paris, wayagi i tikkelt tis snat. Dɣa ur tettut ara, aset-d s waṭas, yefka-yawen-d ttiɛad ass n ssebt, le 18 mai, ɣef 8 n tmeddit. Dda Lmulud, akka d-nniɣ, imi 40 n yiseggasen-agi telliḍ deg wannar-agi n ccna. Ahat lukan ad nemmeslay cwiṭ fell-ak deg useggas n 83, neɣ lukan ad k-id-nesteqsi ad k-nini amek, acu tzemreḍ ad d-tiniḍ ɣef Zeddak Mulud deg useggas n 83, yakk d Zeddak Mulud deg useggas n 2024? Aṭas, aṭas i nezmer ad d-nini, 40 iseggasen, nezmer ad d-nini d tudert. Acu kan, ma twaliḍ ɣer deffir, meḥsub amdan ayen yedder drus. Donc, ma tettwaliḍ ɣer deffir, ad tettwaliḍ ahat kra n wussan kan, ur tettwaliḍ ara meḥsub akkagi, meḥsub ɣezzif wakud. Ttwaliɣ 40 iseggasen-agi meḥsub amzun, ahat nezmer ad d-nini amzun d yiwwas kan. Axaṭer, am akka m-d-nniɣ, amdan ayen yedder n wakud ur t-yettwali ara meḥsub d aṭas. Axaṭer ddunit yiwet i yellan. Acu kan, ma yili deg wakud-nni ur tḍeqqreḍ ara, txedmeḍ deg-s ahat mačči ayen yakk tebɣiḍ ad txedmeḍ, txedmeḍ, meɛna txedmeḍ tazmert-ik, teǧǧiḍ ticcert-ik deg-s, teǧǧiḍ l'empreinte-inek, d ayagi kan i yessefraḥen. Wamag tudert tekfu, ddunit tekfu, akud yettɛeddi. Acu kan, ur nezmir ara ad d-nini meḥsub tella tendemmit deg wannect-agi, d tudert kan, yal yiwen yedder-itt akken i tt-yufa, akken yezmer. Voilà. Nekkini, 40 iseggasen-agi zemreɣ ad ten-waliɣ, imi ayen akk i d-ddreɣ, ayen akk i d-yuɣen, giɣ-as akk awalen, rriɣ-t d awalen, rriɣ-t d isefra. Donc, 40 iseggasen-agi inu llan akk di tezlatin-iw, nezmer ad d-nini d tamacahut. Akka, yeffeɣ-ak, yeɛni, leɛtab ar tafat, iban d akken yella deffir wannect-agi n yiseggasen, 40 iseggasen, mačči d awal kan, yella deffir-s leqdic ameqqran, yella deffir-s ẓẓmik akked leɛtab d wayen nniḍen. Dɣa bɣiɣ kan ad smektiɣ d akken keččini a Dda Lmulud aṭas n tsutiyin i k-yettabaɛen neɣ i d-yettasen ɣer tmeɣriwin i txeddmeḍ, nwala ccɣel-agi ama dagi di tmurt n Kanada mi d-tusiḍ, nwala daɣen di Fransa, di tmurt n Fransa, mi txeddmeḍ timeɣriwin, amɣar yella, tamɣart tella, argaz, tameṭṭut, ilemẓi, tilemẓit. Dɣa ma nemmeslay-d kan akka kra ɣef yilmeẓyen-agi i la nettwali ussan-agi, aṭas n yilmeẓyen i la nettwali deg iẓeḍwan imettiyen i d-ak-yerran tajmilt s tezlatin-ik, ahat i d-yeffɣen uqbel ad d-lalen. Ma tettwaliḍ akk ayagi, d acu ara tiniḍ? D lferḥ kan i zemreɣ ad ferḥeɣ, axaṭer meḥsub dagi d-iban belli ayen xedmeɣ ur iruḥ ara meḥsub kan akka, ur yettwattu ara, u mazal ahat tisutiwin ad d-yasen ar zdat, mazal ahat ad afent kra deg-s ara sqedcent i wakken ad aẓen ar zdat. U tijmilin-agi i d-yuɣalen irkelli, d annect-agi f ay ad d-nettmeslay. Meḥsub c'est une reconnaissance belli ayen akken xedmeɣ zeddig, u d ayen meḥsub yuklalen ad yeqqim. Ad sen-iniɣ tajmilt-nwen d tameqqrant, tanemmirt-nsen yakk i wigad meḥsub ilmeẓyen-agi akked telmeẓyin-agi i iɛawden tizlatin-iw. D ayen i yesferḥen aṭas, aṭas, d ayen iruḥen ɣer wul-iw. Voilà, ssarameɣ abrid, niɣ akka, niɣ qqaren-ak, wa ad yeḥbes, wa ad ikemmel, si tsuta ar tayeḍ. Awi-d ukan taqbaylit ur tḥebbes ara, taqbaylit ur tettmettat ara. Ad tkemmel abrid alamma tewweḍ ɣer yiswi, axaṭer akken i ɣ-tt-id-ǧǧan wid i ɣ-yezwaren ara tt-id-neǧǧ i wid ara d-yeqqimen deffir-neɣ, awi-d kan ad tili teqbaylit. Igerrez, dɣa ayagi d ttbut d akken tizlatin-ik mazal-itent ddrent ar ass-agi, ɣas ulamma ɛeddan acḥal d aseggas, neɣ zrin fell-asent aṭas n yiseggasen, maca mazal-itent ddrent. Akka, dɣa, bien sûr, deffir leqdic-agi, neɣ deffir tejmilin-agi, iban akk akka, llan les organisateurs, mebla ma nettu-ten, i d-yessuddsen leqdic-agi. I nitni d acu ara sen-tiniḍ, ahat uklalen awal sɣur-k. Tura 4 n yiseggasen-agi-inu n ccna d asenfar, nebda-t-id, nezmer ad d-nini, tɛedda aseggas-agi i d-nelḥa deg-s. Nexdem kra meḥsub n temliliyin, kra n tmeɣriwin, akkin akka, ayen umi nessaweḍ, ayen umi nezmer. Axaṭer tagnit-agi, tallit-agi tewɛer mliḥ, mliḥ. Acu kan neɛreḍ nexdem ayen umi nezmer s wallalen-nneɣ, s wayen nesɛa meḥsub akkagi d tazmert. Xedmeɣ kra n tmeɣriwin, mlaleɣ yakan wid i yi-ḥemmlen, ama dagi di Fransa, ama dinna ɣer-wen, di Kanada. Voilà, tura nenna-d ad tt-nfak s yiwet tmeɣra tameqqrant, dagi di Paris, di Zénith. Aql-aɣ, ɣas ini newweḍ-d ar ɣur-s. Voilà, d ayen yessefraḥen. Ccɣel-agi mačči weḥd-i i t-xedmeɣ. Aṭas meḥsub i d-ibedden yid-i, aṭas i d-ifkan afud, aṭas i d-ifkan afus. Ad sen-iniɣ irkelli tanemmirt-nwen, lxir-nwen d ameqqran. Akken tbeddem akked-i, yessarameɣ ad tbeddem yakk d yal win ixeddmen, iqeddcen deg unnar, iqeddcen ɣef teqbaylit. Akka, afus deg ufus, taɛkumt ad tifsus. Dɣa, keččini daɣen, a Dda Lmulud, terriḍ-asen aṭas n tejmilin. Imi nwala yakan aṭas n yilmeẓyen i d-tewwiḍ yid-k, llan yid-k deg usarag, cnan yid-k, melmi kan, tameɣra-nni txedmeḍ dagi di Kanada, tella yid-k Lifa, d waṭas n yilmeẓyen nniḍen. Dɣa gar yilmeẓyen-agi i d ak-yerran tajmilt, yella anwa ad d-yilin yid-k ass n tmeɣra-agi n 18 deg waggur n maggu, di Zénith de Paris? Tura nkemmel, ufiɣ ad ilin yakk yid-i wigad akk i yerran tajmilt, bɣiɣ ad ilin. Acu kan, ur nezmir ara, llan wigad ibeɛden, llan wigad ahat ur nezmir ara ad ilin. Mi wigad yellan dagi di Fransa, ad ilin akked-i sur scène, mačči akk tijmilin-nni akk ad t-id-necnu, mi ad ilin kra, ad ilin kra, ad cnun yid-i di le Zénith. C'est la moindre des choses quand même. Stufan, donc aql-aɣ deg-s, aql-aɣ ad nettheggi tameɣra-agi. D tameɣra meḥsub ilaq leqdic ameqqran, ilaq uheggi ameqqran. Donc, ma akka m-d-nniɣ, ad ilin kra di le Zénith ad cnun yid-i. Voilà, donc, ssarameɣ ahat yiwwas ad nemlil akked wigad-agi irkelli i yerran tijmilin, xas mačči dagi, ahat anda nniḍen. Voilà, tura ssaɛt-agi ad nexdem akked wid yellan dagi, wejden di tmurt n Fransa. Igerrez wagi, d afud ameqqran i tzemreḍ ad asen-tefkeḍ i wakken ad aẓen ar zdat, i wakken ad d-agmen si tmussni-inek. Dɣa ad smektiɣ kan d akken Dda Lmulud yefka-yawen ttiɛad ass n ssebt 18 deg waggur n maggu di tzeqqa tameqqrant Le Zénith de Paris. Aset-d s waṭas i wakken ad tesɛeddim lweqt igerrzen. Dda Lmulud, nwala d akken tezzuzreḍ-d deg iẓeḍwan imettiyen d akken aḍebsi-inek amaynut ataya la d-iteddu. Tzemreḍ ad aɣ-d-tiniḍ melmi ara d-yeffeɣ? Aḍebsi amaynut aql-i akken i t-fukeɣ s usekles. Donc, naqal bɣiɣ ad d-yeffeɣ uqbel. Uqbel, meḥsub uqbel le Zénith, umbeɛd nefra-tt, nenna-d, puisque meḥsub armi d tura kan ayagi meḥsub i ifuk, tura déjà ilaq ad t-id-nheggi, ad t-id-nexdem. Donc, nezmer ad d-nini ad d-yas kan swaswa akked le Zénith-agi. Donc, deg yiwet tmeɣra ad ilint snat tmeɣriwin, sin lfuruḥ. Donc, lferḥ n tmeɣra-nni le Zénith akked lferḥ n tuffɣa n uḍebsi-inu amaynut, ideg ara ilint 11 tezlatin. Voilà. Ssarameɣ wigad ad d-yasen ad slen i kra n tezlatin dinna, u zemren daɣen ad awin aḍebsi-agi yid-sen mi ara uɣalen i ubrid. Ad awin yid-sen tarzeft, tarzeft i sen-d-theggaḍ i icebḥen ugar. Dɣa ma nemmeslay-d ɣef uzwel i d as-terriḍ, azwel Icerrig. Ayɣer i s-terriḍ azwel-agi? Icerrig, tella yiwet n tezlit tettmeslay-d ɣef annect-agi, ɣef icerrig. U umbeɛd nekk mi meyyzeɣ, twalaḍ, izwal i ttakeɣ i tesfifin-inu neɣ iḍebsiyen-inu, ttekkseɣ-d yiwen uzwel i izemren ad yeddu yakk akked tezlatin yellan deg uḍebsi-nni. Tikkelt-agi ufiɣ d icerrig-agi, meḥsub i yeddan aṭas akked wayen cniɣ, xaṭer u yerna tettwaliḍ meḥsub tagnit, taswiɛt, liḥala anda d-neggura meḥsub ar taggara-agi, ṭuqqten icerrigen ama gar yimdanen, ama tikwal même gar-ak d yiman-ik. Voilà, donc ufiɣ icerrig-agi yuzga-d, yelha i yisental-nni yellan isem-is deg uḍebsi-agi. Rriɣ-as icerrig, u yernu meḥsub d ayen icebḥen, icbeḥ, icerrig, c'est la déchirure, donc yal yiwen ad yaf ahat iman-is deg-s. Ayen igerrzen imi yedda yakk tezlatin ad naf deg uḍebsi-agi-inek. Dɣa nebɣa ad nẓer ma llan daɣen isental nniḍen i ɣef leɛmer d-temmeslayeḍ deg uḍebsi-nni-inek iɛeddan. Llan isental nniḍen, ur, meḥsub ur sqedceɣ ara ayagi iɛeddan, llan kra d imaynuten irkelli, meḥsub d isental imaynuten, am akken xeddmeɣ yal tikkelt, meḥsub cqirriweɣ akka iman-iw, ttɛaraḍeɣ ad xedmeɣ ayen akkenni ur xdimeɣ ara. Asentel ur xdimeɣ ara, bɣiɣ ad t-id-rnuɣ ahat ar wayen akk yellan. Voilà, donc llan isentalen d imaynuten irkelli, werǧin i ten-cniɣ neɣ akkagi lhaɣ-d yid-sen. Ma akken xeddmeɣ yal tikkelt. U llan daɣen akkagi meḥsub isental nniḍen, llan xedmeɣ-ten yakan, acu kan xedmeɣ-ten s wudem nniḍen, s tmuɣli nniḍen. Voilà. Tella yiwet n tezlit, am d-iniɣ belli d yiwet n tezlit n les années 80. Xaṭer sɛiɣ kra n tezlatin akkenni meḥsub nezmer ad d-nini belli lulent-d kan, lulent-d, qqiment dinna. Ur nnernant ara. Tikkelt-agi ddmeɣ-d yiwet seg-sent, xedmeɣ-tt. Ma as-slen, ahat ma as-slen wigad i yi-ṭṭafaren, wigad yeẓran d acu cniɣ ayagi iɛeddan, ad as-slen, ad ẓren belli d tizlit, meḥsub deg yiwet n tallit yekfan. Voilà, donc wwiɣ-tt-id seg wayen iɛeddan, rriɣ-tt-id ar tudert. Donc, ad slen tikkelt-agi, llan isental n daɣen akka nniḍen irkelli. Wigad-nni yakk anda meḥsub imdanen i yi-ttabaɛen uɣen tannumi d isental-nni. Ssarameɣ d ayen akk ad sen-iɛeǧben. Aḍebsi yexdem igerrez, tuɣac gerrzent, tura txuṣṣ kan tmeẓẓuɣt ad as-isel. Akka, ad iniɣ ulac tizlit si tezlatin-ik iwumi nsell ara. Akka d-nniɣ di tazwara d akken tizlatin-ik mazal-itent ddrent. Dɣa ad ilin les clips deg uḍebsi-agi-inek neɣ ulac? Les clips, nenna-d ad nexdem sin les clips ad d-ffɣen, ahat uqbel le Zénith. Donc yiwen atan, nezmer ad d-nini atan ɣef tizi, meḥsub yefra, ifuk. Ma d wayeḍ, wissen, urɛad i t-nebdi. Urɛad i d-nelḥa yid-s. Ssarameɣ ad d-iwjed, ma yewjed uqbel tameɣra-agi. Dɣa atan igerrez, neɣ ma ulac, mi tɛedda tmeɣra, ad d-yeffeɣ. Ma yiwen-agi meḥsub iban belli ad d-iffeɣ ussan-agi, d yiwen usentel yelhan mliḥ mliḥ. Igerrez, dɣa tagi ad tili d tarzeft tis snat i wid d tid ara d-yasen, i wakken ad k-ẓren le 18 mai, ur tettut ara, ilit di ttiɛad, aset-d ɣef 8 n tmeddit di tzeqqa n Zénith de Paris. Dda Lmulud, tura nebɣa ad nẓer ma mazal kra iḍebsiyen ara d-tessufɣeḍ sya ar zdat, neɣ d ayen ad testeɛfuḍ? Tura akka. Yewɛer bac ad d-iniɣ akka neɣ akka. Ur ẓriɣ ara. C'est vrai que tikwal ad s-tiniḍ dayen, tikwal daɣen ad d-yas wayen ad k-id-sneṭqen, ur ẓriɣ ara, ur zmireɣ ara ad m-d-iniɣ. Tura melmi yella, tura ssaɛt-agi aql-aɣ nexdem amaynut-agi, nexdem aḍebsi-agi, ad d-iffeɣ ad as-slen wid iḥemmlen ccna-inu. Sya ar zdat ad nwali ma yella kra yellan ad t-id-nernu, neɣ ma ulac, ad teḥbes dagi, d ayagi ad d-nini. Mi ur zmireɣ ara ad m-d-iniɣ tizi n wass-agi d acu ara yilin, axaṭer tikwal ad teggaleḍ ad tḥenteḍ. Akka. Voilà, donc ad tt-neǧǧ kan akkagi, ayen illan ar zdat ilha. Tazmert i d aɣ-yettaken afud, yeɛni aṭas i yellan akka, am keččini, ad s-inin tura d ayen d lawan ad steɛfuɣ. Akka tafejrit ad d-kkren, ad sen-d-tas tinna, leḥrara-nni akken ad ruḥen ad d-ssufɣen amaynut. Fehmeɣ. Donc tura ad nuɣal alamma d tameɣra-agi i la d-tettheggiḍ pour le 18 mai. Ahat ma ufan ad ɣ-d-mmeslayeḍ cwiṭ ɣef uheggi. Amek i la d-yettili uheggi-agi, imi neẓra d akken tazeqqa-agi n le Zénith de Paris, tazeqqa tameqqrant i yettawin ahat kter n 7000 n yemdanen. Amek i d-yella uheggi-agi, neɣ amek i la d-yettili, neɣ amek i d-yettili uheggi n tmeɣra-agi? D tidet, am akka d-tenniḍ, le Zénith d yiwet n tzeqqa tameqqrant, daɣen c'est une salle mythique, akken i qqaren. Ma ad txedmeḍ le Zénith, mačči kif kif ma ad txedmeḍ ahat tizeɣwa nniḍen. Le Zénith d lḥaǧa meqqren. Donc, akken meqqer le Zénith i meqqer uheggi-ines, i meqqren wallalen i ilaqen ad ten-theggiḍ. Daɣen leqdic daɣen ad yimɣur. Voilà, donc acu kan aql-aɣ deg-s, aql-aɣ ad nettheggi deg-s. Surtout meḥsub tura, puisque xedmeɣ amezwaru-nni, le Zénith n amezwaru, yella cwiṭaḥ quand même, tella cwiṭ n tirmi, tella cwiṭ n l'expérience, voilà, donc aql-aɣ ad t-nettheggi akken ilaq. Donc ad nili ahat di 17 yid-neɣ sur scène. Le Zénith tlaq-as la sonorisation, les lumières, d ayen meqqren irkelli. Voilà. Donc aql-aɣ deg-s, ɣef wakken walaɣ, lecɣal ad teddun akken ilaq. Voilà. Tura ixuṣṣ kan, ixuṣṣ ad d-asen wid i ɣ-iḥemmlen, d wid umi ara necnu. Aql-aɣ deg-s aṭas, aṭas i iheggan imukan-nsen yakan. Ssarameɣ ad d-asen s waṭas, ad ferḥen, u ad nefreḥ daɣen nekni yid-sen. Igerrez, iban akka ad yili waṭas n leqdic neɣ aṭas uheggi, ladɣa ma akka d-tenniḍ aḍebsi-inek yezmer, ma yella yewjed s gar-asen, yezmer ad d-yeffeɣ deg wass-nni ɣef ara tili tmeɣra. Dɣa nebɣa ad nefhem akukru-nni neɣ le stress-nni. Ma yella d yiwen iskan n wacḥal ayagi fi txedmeḍ timeɣriwin, neɣ imi ad d-yernu uḍebsi-agi deg yiwen wass ara d-yeɣli akked tmeɣra-nni, nebɣa ad nẓer akukru-nni neɣ le stress-nni ma yella izad neɣ idubli neɣ mazal-it kan d yiwen kan. I tura aḍebsi atan iban, yefra ccɣel-is. Nekk ɣur-i tura mi kfiɣ asekles, après ayen nniḍen, winna mačči d nekk. Acu kan, bien sûr, yella quand même cwiṭ, axaṭer anaẓur, surtout un perfectionniste i yecban nekkini, ttḥemmileɣ ad ẓreɣ tamecṭuḥt, tamecṭuṭuḥt-nni irkelli, ilaq ad tt-waliɣ, ilaq ad d-lhiɣ yid-s. Voilà, donc le stress neɣ le trac yella. Ulac anaẓur ur t-nesɛi ara. Anaẓur n tidet ilaq ad yesɛu, axaṭer c'est le souci-nni de ne pas bien faire les choses. Yettagad amar ad yesxaṣ, amar ad yili kra meḥsub ay yesneqsen si leqdic-nni ines, neɣ seg yizen-nni ines ara yesɛeddi i wid ara d-yasen. Voilà, donc winna yella. Acu kan, melmi yettanqas le stress, yettanqas meḥsub targagit-nni akkenni, tinna tettanqas ma twaliḍ lecɣal ad teddun akken tebɣiḍ, akken ilaq. Donc dinna, xas ad yili cwiṭ, mais ur k-iṭṭuru ara, axaṭer twalaḍ belli lecɣal akk heggan i wakken ad iɛeddi, ad tɛeddi tmeɣra akken ilaq. Voilà. Donc nekkini ttesɛuɣ ciṭaḥ le trac obligé, meḥsub, di tazwara. Mais skud ma kecmeɣ dayen, kecmeɣ di tmeɣra, dayen yettekkes, yettanqas. Une fois twalaḍ belli il y a un bon retour, tella tuɣalin sɣur wid i k-isellen, dinna ad ak-iruḥ le stress-nni, umbeɛd dinna ara d-tefkeḍ ayen tebɣiḍ i wigad-nni i k-iḥemmlen. Xaṭer dayen ccɣel c'est acquis. Meḥsub twalaḍ belli wigad-nni ad ak-islen, wejden, hnin zdat-k, ddan yid-k, donc dinna yettanqas le stress, yettanqas le trac, umbeɛd ad tuɣal meḥsub c'est la communion, ad tuɣal amzun d yiwen, kečč akked anaẓur akked wid i s-isemḥasen, ad tuɣalem d yiwen. Voilà. Akka dɣa ma ad d-taliḍ ɣef usarag, ad d-twaliḍ akk annect-nni n twaculin, annect-nni n yilmeẓyen d telmeẓyin i d-yusan akken ad k-d-fken tameẓẓuɣt. Imir-nni aql-ak dayen, aql-ak tkecmeḍ ɣer tlemmast n lqaɛa, tkecmeḍ ar s ixxamen-nsen, neɣ tkecmeḍ ar s ulawen-nsen. Dɣa ɣef wayagi, ur ilaq ara ad tettum tameɣra-agi tameqqrant i wen-d-yessewjed Dda Lmulud pour le 18 mai di tzeqqa Zénith de Paris. Dda Lmulud, acu ad asent-tiniḍ i twaculin ara d-yasen i wakken ad k-walin ass n ssebt-agi n 18 mai ɣef 8 n tmeddit? Ad sen-iniɣ anṣuf yis-sen, ma ad d-asen ɣur-i, ferḥeɣ aṭas, aṭas, axaṭer yis-sen ay lliɣ. Ma ulac-iten, ur zmireɣ ara ad iliɣ. Donc, mi llan nutni, ahat i lliɣ nekkini. Ssarameɣ ad d-asen, ad ferḥen, nekk ad ferḥeɣ, u ad uɣalen ferḥen, ad sen-yeɛǧeb wayagi i d-nhegga irkelli, leqdic-agi-nneɣ irkelli. U daɣen, amek ad d-iniɣ, ssarameɣ ad d-asen s waṭas, axaṭer tazeqqa n Zénith meqqret, meqqret, nezmer ad d-nini tessewḥac. Voilà. Donc, ma ad d-asen, ad yekkes lweḥc, d nutni kan i izemren ad yekksen akukru, ad yekksen irkelli targagit-nni yellan, voilà. Ad sen-iniɣ tanemmirt-nsen, ama d tiwaculin, ama d wid ad d-yasen i yiman-nsen, ma usan-d ad ferḥeɣ. Ad ferḥeɣ aṭas, aṭas, axaṭer yis-sen ara tecbeḥ tmeɣra, yis-sen ara tgerrez temlilit. Akka, s lferḥ ameqqran ara d-nas i wakken ad k-nwali, nessaram-ak tazmert n tzemmurt i wakken ad d-tefkeḍ ugar n waya, i wakken tisutiyin-agi ara d-iteddun akka tura ad lemdent sɣur-k, ad d-agment am akken d-ugmen imezwura. Dda Lmulud, awal-ik n taggara, aql-aɣ newweḍ-d ar taggara n tedwilt n wass-agi, ma yella kra ad d-tiniḍ sɣur-k? Tanemmirt-im a Tinhinan. Tamezwarut yecbeḥ yisem-im. Tanemmirt. Voilà. Tanemmirt i TQ5, i wigad akk iqeddcen deg-s, ama d Racid, ama d Kamal, ama d Yazid, normalement. Wigad irkel, arrac-nni akk iqeddcen dinna, tulawin-nni akk ixeddmen dinna. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen. Ferḥeɣ aṭas, aṭas imi d-tbeddem ula d kenwi. Ssarameɣ mazal ussan yelhan ar zdat, mazal ad nemlil. Voilà, daɣen ssarameɣ teɣzi n leɛmer i tilivizyu-agi n TQ5, axaṭer s wayagi kan i tezmer ad tili teqbaylit, i tezmer ad tili tẓuri taqbaylit. Nekkni neḥwaǧ-iken, kunwi daɣen aql-aɣ dagi, am melmi ɣ-teḥwaǧem nella. Tanemmirt-nwen, ar tufat. Tanemmirt-ik, Dda Lmulud, akka ula d nekkni daɣen nessaram-ak teɣzi n leɛmer, tezmert n tzemmurt. Ihi ur tettut ara, kunwi d kunemti i ɣ-d-iwalen akka almi taggara, ur tettut ara, Dda Lmulud yefka-yawen ttiɛad ass n ssebt 18 deg waggur n maggu ɣef 8 n tmeddit di tzeqqa Le Zénith de Paris. Ilit di ttiɛad. Tanemmirt-nwen i tikkelt tis snat imi d-teqqimem yid-neɣ akka almi taggara n tedwilt n wass-a. Ǧǧiɣ-ken di talwit, ar timlilit.